الله الله أكبر الحق لما جاءهم فهم في أمر Allah. Bugün Qurban bayramı künüdir. Bugün büyük acılıqnıñ künüdir. Bugün Allahnıñ yüceltmesi künüdir. Fesubhanallahi bukreten ve asila. Allahu ekber, ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber kebira velhamd.